αύλιτρο έρθα σαν δάσκαλο. Μίλα, lífæð samskipta. Góða kvöldið áhorfundur Sport TV, velkomin að tölvu skjánum. Framundan leikur í lengjubikarnum í fótbolta. Sá fyrsti sem við sýnum hér í beinni útsendingu á þessari stöð, það leikur í riðli 3 í A-deild Karla. Það úrvalsdeildarslagur sem hér í boði, IBVF KR í Egilshöllinni. Og við erum að tala það að bæði þessi lið unnu sína fyrstu leiki í mótinu. En það verður spennandi að sjá hvernig þessi leikur fer. Elvar Geir Magnússon heiti ég og hérna með mér Tómas Þór Þórðarson. Sæll og blessaður Tómas. Góðu sæll og góða kvöldið. Eru hvernig líst þér á komandi viðureign? Mér líst frábærlega hvorki meira nema inn að við erum að fá virkilega skemmtilega viðureign. Bæði liði fóru illa með mótherja sína í fyrstu umferð unnu þá með unnu stór sigra þar og ég hef ekki von á öðrum bara mjög fínu leik, kannski skara fyrir skildi að Tryggvi Guðmundsson ekki með í byggafliðinu. Það var svona það sem mann kannski hlakkaði helst til að sjá. Og hinn bóginn þá Bjarni Guðjónsson, hann ekki með káringum. Landsliðsmaður eins álur. Hann var einmitt ammali í dag, en hann heldur upp ammalistæði norður á Akureyri þar sem hann held í skíðaferð með fjölskyldunni. En við skulum kannski líta á byrjunarlið þessara liða og byrjum þar á IBVF. Þar stendur í markinu númer 7, Albert Sævarsson. Aðri leikmenn fyrirliðin Andri Ólafsson, númer 6. Arnór Eyvar Ólafsson, númer 8. Ásgeir Aron Ásgeirsson er númer 10. Númer 24, Eyður Sigurbjörnsson, númer 20. Leikmaður sem að skoraði fernu í fyrsta leik, Eyþór Helgi Birgisson. Númer 4 Finnur Ólafsson, númer 13. 13 Gauti Þorvarðarson, númer 3 Matt Gardner, númer 15 Tony Mavaye og númer 5 Þórarinn Ingi Valdimarsson. Nú lið KR þannig skipað að númer 1 Þórður Ingason, númer 2 Grétar Sigfinnur Sigurðarson, númer 6 Kjartan Henry, nú svo það númer 7 Skúli Jón Friðgeirsson, númer 8 Baldur Sigursson, númer 9 Óskar Örn Hauksson, númer 11 Gunnar Kristjánsson, númer 12 Dofri Snorrason, Númer 14, Viktor Bjarki Arnarsson. Númer 20, Gunnar Örn Jónsson. Og númer 23 Einar Bjarni Ómarsson. Já, það svona vantar nokkra leikmenn í bæði lið, Tómas. Já, Björgólfur taka Fúsa og Bekni og KR í dag og nýi og gamli maðurinn, Kjartan Henry Finnbogason. Hann kominn aftur inn í byrjunarliði eftir duel í atvinnumennskunni í Noregi og Skotlandi. Var gaman að sjá hvernig hann honum reiðir af, bæði hérna svona aftur komin á íslenska grundu og gerði fína hluti svo sem í Noregi og skoraði mikið fyrir Sandefjörð en virkilega gaman að sjá hann eins og hinn nýja káringin, Viktor Bjarki Arnarsson einnig komin aftur í lið káringa og þeir eru virkilega sterkir en það eru þó ungi strókar með þeim hérna í dag En já, leikmaður sem við varum að tala með áðan í liði Eyjamanna nr. 20 Eyþór Helgi Birgisson Hann skoraði fernu hérna í fyrsta leik IBVF þegar þeir unnu IR 6-0, hvorki meira en ég minna. Þetta virkilega athyglisverður leikmaður var hjá Ími í þriðju deildinni, varaliði Háka og skoraði þar grimmt. Hélt sig hann til Eyja og það margt spunnið hérna mann. Liðin í þriðju deildinni eru mörg hver orðin miklu sterkari svona undanförnum árum eftir að svona betri leikmenn fóru að átta sig á því og það alltaf lagi að spila þær. Þetta ekki endastöð þannig séð og Eyþór Helgi einn af þeim og svona fékk tækifæri á Háka og ég horfði nú á annan leik og það tók hann svona smá tíma að finna markvörskuna því að hann fékk þrjú algjör býðum við hérna Harpa Reist, sjáum til eins og segja, ætla bara að segja að koma því framfæri hann fékk þrjú algjör döið að fara fyrir utan mörkin fjögur hann hefði ekki að ráða en fleirum hér rángstaða að búið að flagga, það Gunnar Sverrir Gunnarsson sem að dæmir þennan leik hann B-dómari kannski svona þekktari fyrir að vera með flaggið vanari því í efstu deild að vera aðstoðadómari þar og já, starfa sem milliríkja aðstoðadómari hérna kemur löngsending Gunnar Kristjánsson, hann fljótur hvað gerir hann og hér erum að fá fyrsta markið heldur betur fyrsta markið það Kjartan Henry Finnbogason sem búin að koma KR yfir hér á þriðju mínútu leiksins og þetta fljótt að gerast KR-ingar komnir yfir þarna bara sýndi Gunnar Kristjánsson enn og aftur hraða sinn
og Kjartan Henry var einn á auðum sjó og átti ekki vandræði með að skora þarna. Tók hann 2 mínútur og 19 sekúndur að koma sér á blað aftur í KR búningnum og það getur ekki lofað mikið öðru en góðu en þetta mark á Gunnar Kristjánsson og hans hraði hann búin að eiga stórleiki hérna undirbúningstímabilinu og heldur sæti sínu. Veitum svo sem ekki alveg hvað málið með Björgólf Tækifúsa en hann heldur sætinu í byrjunliðinu og launar það með stóðsendingu hérna, glæsileg stóðsendingu bara eftir 3 minna leik og KR komið yfir. Það verður erfitt fyrir IBF núna. Þetta verður erfitt fyrir IBF, það nokkuð ljóst. Þetta þeirra fyrirliði, Andri Ólafsson. Náttúrulega gríðarlega mikilvægur fyrir þetta lið og það voru önnur lið sem að sóttust eftir honum. Hann ákvað að vera áfram í Vestmannaeyjum og þar hefur væntanlega spilað inn í að liðið styrkti sig náttúrulega með tilkomu Tryggva Guðmundssonar. En hérna kemur síðan Eyþór Helgi. Og þetta Gauti Þorvarðarsson, hann með boltan fyrir, Káringar ekki vandræða með þetta. Baldur Sigurðsson finnur hérna Óskar Örn Hauksson og hér kemur sig að markaskorarinn, Kjartan Henry. Það þarna Eyður Sigurbjörnsson sem að var hann í bakinn á honum með þessi bolti verið út af og Eyjamenn eiga þetta innkast. En ég hættir hans slæmt fyrir þá að lenda undir bara svona strax í byrjun. Þetta verður mjög erfitt því að sér hraðan á Gunnar Kristjánssoni, hann er mikill og Kjartan Henry engin slugsi heldur og svo þeir náttúrulega með frábæra sendingamenn í Baldri Sigurðssyni og Viktori Bjarka þannig að því ofar sem að IBF kemur á völlin því meiri hætta á skyndisóknum og Káringar hafa nýtt þær virkilega vel á þessu undirbúningstímabili, því get ég alveg lofað ykkur. Káringar rúluðu yfir andstæðinga sína í fyrstu umferð unnu HK 5-1 og það spurning hvort við fáum aðra upprúlun hérna. Hér eiga þeir allavega aukast bitnu. Hérna kemur Óskar Örn Hauksson, býr sem undir að stoppar þetta aftur á Viktor Bjarka. Og Viktor Bjarki hérna fram og þannig að Gunnar Örn sem rángstæður en leikurinn heldur áfram, Eyjamenn með boltan. Albert Sævarsson í marki Eyjamanna. Káringa fljótir að vinna boltan hérna aftur. Þetta Baldur Sigurðsson. Hérna síðan í vinstri bakvörðinum þetta Dofri Dofri hægra megin já hann hægra megin þarna vinstra megin Einar Bjarni Ómarsson virkilega efnilegur strákur og svona einn af þessum strákum úr Öruflokki KR sem gerði frábæra hluti síðasta sumar og rúlluði yfir deildina í Öruflokki að deildina þar og ásamt Dofra og svo hann öðrum strák sem hefur komið líka sterkur inn á undirbúningstímabilið hann Davíð Birgisson hann reyndar á bekknum í dag en vantar 2 hérna lykilmenn í vörn KR og það spurning hvort að Heimir Hallgrímsson hafi eitthvað vopn til að nýta sig það 2 ungir hérna í staðinn fyrir þá Diogo og Mark Rúrges útlendingarnir ekki með KR í dag. Hérna kemur fyrirgjöfin en Eyjamenn bjarga þessu í hotspinnu. Já, liggur svolítið á þeim hérna í upphafi leiks. Það var hérna annar leikur í lengjubikarnum eða tveir aðrir leikir sem voru í kvöld HK og Þróttur gerðu jafntefli 1-1 og Grótta lá fyrir Breiðabliki 0-2 lítum kannski frekar á þess að riðla í hálfleik en hérna er það Káringa með hotspinnu þegar Grétar Sigfinnur stekkur hæst eins og oft áður það kemur sér hérna löng sending reyna að finna Eyþór Já, hann boltanum. Fín tækling hérna hjá Dofra, en svo kemur Eyþór hérna á sprettinum. Vel gert ég honum kemur boltanum fyrir. Þarna var það Tóni Mavaja sem var í baráttunni. Sér þarna, þessi strákur sem vorum að tala Eyþór Helgi Birgisson, hann með virkilega fallegar og svona mjúkar hreyfingar og gerir þetta svona einfalt og menn svona eiga svolítið erfitt með að stoppa hann, hann fór nú gegnum írvörnuna hérna bara eins og hnífur gegnum smér og vissulega kannski kárvörnun töluverð sterkari en það bara býður hans challenge í dag en þetta svona það mikið spurningin að pilt Já, það ekki ónýtt að skora fernu allavega Nei, það ekki að skora fleiri Sá leikur náttúrulega mótspilnar reyndar já, var ekki mikil hjá breiðhildningum í þeim leik En vel gert ég á Eyjamönnum og Tryggvi Guðmundsson þráttir að hafa bara sett eitt mark þá var hann í leiki hlutverki hjá þessu Eyjaliði. Jú, laði upp þrjú í þeimleik. Hann sem verður klárlega saknað hérna í kvöld. Hérna kemur Óskar. Hann býr yfir mikilli tækni.
Hérna er sagan Viktor Bjarki. Hann út til hægri á Dofra. Þessi sending ratar ekki rétta leið og Andri Ólafsson. Í hverju svona tilur að möguleikar eiga manna liggi núna, Tómas? Það bara klálega að reyna, ég myndi að reyna að fara hérna upp hæra meginn á Einar Bjarnar til að byrja með. Það er svona hvernig hann stemdur fyrir þennan leik, hann veit nú að þetta í beinni útsendingu og svona, kannski einhver fyrildi, ég veit ekki. Þetta sjálfgjöft tækifæri fyrir hann því að Diogo svona töluvert traustur hvað var það meiðsli og svona spilar nánast alla leiki. Þannig að það svona allt til að prófa það og eins náttúrulega hinum með Dofri reynda svona aðeins reyndari en þeir verða líka klálega að svona ná tökunum á miðjunni því að káringar eru með tvo þar, ekki þrá, svona eins og hefur oft gerst og Viktor Bjarki spurning svona hvernig spilformi hann í. En aftur á móti eru þeir hjá IBF á miðjunni, Finnur Ólafsson og Andri Ólafsson. Þeir eru í fantaformi og leku hérna stórkostlega móti í og svona þeir verða svolítið að láta finna fyrir sér held ég og það svona líka lykilpartur hjá IBF í kvöld að svona láta á vita af sér. Mm-hmm. En það hérna í liði Eyjamanna þá Ásgeir Aron Ásgeirsson, hann mættur hérna á ja, frægar slóðir föður síns, Ásgeir Sigurvinssonar. Hann leikur með 10 og svo náttúrulega Finnur Ólafsson sem búin að vera allra besti leikmaður Háka og undanfarin ár. Hann mættur í úrvalsdeildina 9. Þarna voru bara að sjá dæmi hvað hann gerir. Vinnur boltan og skilur honum einfalt. Gífurlega góðu miðjumaður sem hann hefur ekki kannski farið mikið fyrir. En það svona verið í Háka bara meir og minna allar sem fyrir alltaf og kom hann upp í 2 ár með Háka upp í fyrstdeildina og Heiðar Gunnar Kristjánsson og hann finnur Kjartan Henry aftur. Hvað gerir Kjartan? Hann með skot en þessi bolti fer framhjá en hafði þarna viðkomu í varnamanni og það hotspyrna. Gunnar Sverrir bendir til merkis það. Þetta já, lítur út fyrir að ætla að vera erfitt fyrir eigamenn. Káringar eru einfaldlega bara að spila frábærlega á þessu undirbúningstímabili og eru taplausir ef mér skjáttlast ekki og búnir að vinna inn á 2 stórsýra og svona hafa farið frekar auðvelt í gegnum sína leiki og í þessum eina leik sér Já, þeir eru búin að gera 2 jafntefli reyndar en svona verið virkilega sólid og eru að skora mörk og spila hratt og virðast í góðu formi. Sjá hvað verður úr þessari hotspinnu. Nei, þessi bolti er skallaði frá. En það kemur síðan Óskar Örn. Og þetta Skúli Jón með þennan skalla. Hann fer hátt yfir. Aldrei hætta þarna. Rúma 10 mínútur liðnar af þessum leik. Káringar komist yfir hérna strax í byrjun. Kjartan Henry Finnbóason opnaði þá markareikning sinn. Hérna það Albert Sævarsson sem að býr sem undir að sparku marki sinu. En það já, eftir rúma viku þá eru Káringar náttúrulega að fara að leika þarna til úrslita um Reykjavíkumeistaratitilinn. Komast þar í úrslita auðveldlega eftir að unnum fram í undanústaleik 4-2 og voru það líka einum fleiri svona frekar lengi mæta fyrstöldaliði Víkings þar í úrslitum á sunnundaginn eftir viku og geta þar fengið sem fyrsta titil í vetur og já, það alls ekkit ljóst með það að það verið svo síðasti Hérna kemur Dofri á hörku siglingu og hann hérna með sendingu Kjartan Henry fyrir yfir boltan en nær hún færa sann hérna tækling frá Andra Ólafssyni gefur allt í þetta, Andri, alltaf. Hérna Óskar, hann á Skúla Jón. Skúli Jón, hérna, ég leikur í hjarta varnarinnar þessu sinni, það náttúrulega aðtilsverst. Leikur hérna Mark Rutgers á meiðslalistanum. Spila þessa stöðu í fyrir nokkur leikjum, svona 2-3 leikjum síðan sem ég sá og þá með eitt fór Rutgers út af þá var hann eitthvað tæpur og datt hann inn í meðvörun og skilaði því vel á sér orðin bara hörku varnamaður Skúli búin að bæta sér mikið virkilega góður hæri bakur í orðin en svona náttúrulega hefur hæðina og styrkina í að klára hana þessa meðvörastöðu og með Greta Siffin Sigurðarsson til að stýra þá svona áttu hún ekki geta gert ómikil mistök Hérna það Greta Siffinur fyrirlið þeirra Káringa og hann hérna á Einar Bjarna Einar yfir á Baldur Sigurðsson fróður maður fótbolta virkilega hann gerir ekkert annan að lesa knattspyrnubækur í Mývatnssveitinni í gamla daga
las bækur og fór svo og spilaði. Leikur náttúrulega með Keflavík lengi og hann fór í atvinnumennskuna. Til Brynu. Þetta slæm sending frá Einari og Eyjamenn vinna bolta. Nei, tap honum strax aftur. Hérna kemur Viktor Bjarki á hörku siglingu. Þessi sending ætluð Gunnari ratar ekki rétta leið. Eyjamenn á að verjast þessu. Þetta Tony Mavaye. Hann til baka. Þetta það Einar með boltan í vörninni. Hann gefur til baka á Þórð Ingason. Hann náttúrulega kominn þarna í markið hjá Káringum. Kom frá Fjölnismönnum en Káringar í leit að öðru markverði. Þórður þeirra svona eini markmaður sem stendur. Hann ekki með mikla samkeppni og Logi Ólafsson hefur gefið það alveg opinberlega út að hann vill fá annar markvörð. En sjáum hérna það Eyþór. Þetta virkilega vel gert hjá Skúla Jóni. Við sjáum þarna að Einar Bjarni Ómarsson, hann að eiga mjög tæpar sendingar þarna í vörninni. Þarna hefði getað farið illa. Hérna kemur sending fyrir. Nei, þetta öruglega í hendurnar á Alberti Sævarssyni. Hann kastar sig hérna fram á Þórarinn Inga Vald. Nei, þetta ekki Þórarinn. Þetta var þarna Gauti Þorvarðarsson. Hérna það Óskar Örn Hauksson. Og hér kemur Gunnar Kristjánsson á ferðinni. Og þarna kemur fínasta tækling hjá Ásgeiri Aroni Ásgeirssyni. Gerði þarna vel nákvæmlega sem átti að gera, stýrunum frá markinu. Það veit hann rörfættur en hann þurfti bara að vera nálægt honum og hæja honum og ekki láta hann sprengja hérna fram sér. Fínu vörn hjá Ásgeiri Aroni sem að átti nú reyndar ekki gott suma með fjölnismönnum í fyrra en hann náttúrulega kominn á slóðið föður síns og hlýtur nú að gera vel í búningnum. Og hérna það Óskar Örn Hauksson sem að býrsundir að taka hotspinnuna, tekur hotspinnur Káringa hérna. Beggja megin og fyrirlegin Greta Sigfinnur hann mættur inn í teg og hann með skotið en þessi bolti fer yfir Já, Greta náttúrulega alltaf stór hættulegur í þessum föstu leikatriðum Hann hatar alls ekki hattar ekki nákvæmlega neitt að skora mörk og var nú marka hæstur hérna í falliði Víkinga 2004 og þá spila hann sem miðvörður og alltaf stór hættulegutekni hvort það sem skalla eða með löpunum, virkilega bara góður svona í því að skora mörg með að við að vera miðurur ef við draugum þá álýttunum miðurur og lélir að skora mörg Já, já Sjáum hérna það Baldur Sigurðsson með boltan fyrir Káringa Baldur leitar hérna til hægri á Gunnar Örn Þetta bestið að boltin aftur á Skúla Jón Þetta allt voðalega auðvelt fyrir KR eins og staðan á þessum 15 mínútum. Man skiptir, ef þeir missa boltan þá bara heyrðar hann aftur og hvað gerir þér? Hérna sendinga Dofra og þetta annað markið. Það komið, þetta Gunnar Kristjánsson sem bætir hérna við markið fyrir KR-inga. Þetta kemur á 16. mínútu leiksins. Það var Dofri Snorrason sem að rendi boltanum þarna innfyrir. Þar kom Gunnar Kristjánsson á siglingunni og þetta virðist að vera auðvelt kvöld fyrir KR. Þeir eru hérna komnir í 2-0. Framherjaparið Gunnar Kristjánsson og Kjartan Henry Finnbóðarsson búnir að skora mörkin. Hann og Jóni, þeir eru fara virkilega vel af stað. Þetta var bara eins og vorum að tala Þetta var allt saman allt og auðveld. Þeir mistu boltan auðveldlega í BVF EMN og Káringar unnan auðveldlega fengu mikið tíma boltanum og þetta var ekki flókið fyrir þess að dóra. Bara einföld sending inn fyrir vörninn hjá BVF allt og flöt. Ekki það fylgjast með og ef þú gefur Gunnar Kristjánsson metir, þá hann farinn. Þannig virka það. En já, framherra par Káringa, fun heitti hérna í byrjunleiks og já, ekki nú slæmi framherra heldur á bekknum hjá þeim, Björgólfur Taka Fúsa og Guðmundur Pétursson. Guðmundur P. náttúrulega, svona, voru einhver að deilur. Það var ekki víst hvort að hann yrði áfram í KR og svona, vildi nú sjálfu fara og æfði með Hann sem mörgum liðum hér á höfuborgarsvæðinu en Logi Ólafsson, hann vill ekki losna við hann enda frábæra varamaður já, frábæra leikmaður fyrst og fremst en frábært að hafa svona menn sem leggja sér allan í verkefni Small náttúrulega frábærlega inn í þetta breiðabrikslið í fyrra, Guðmundur Nákvæmlega, komið svona hörku sem að kannski vantaði aðeins þar Svona einhvern veginn virðist svona líka leikstíl blika bara hendunum betur heldur en Vesturbæinga En leikmaður svo vilt alltaf eiga á bekknum þegar kort er eftir
gefur sig alltaf 110% í verkefni og bara gífurlega fær markaskorri, slúttar sínum færum vel og þokkalega tekniskur, en fyrst og fremst gífurlega öflugur, stór og sterkur. Hérna liggur Dofri Snorrason á vellinum og hann þarf á aðhlynningu að halda. Og inn á vellin kemur engin annar en Pétur Pétursson með þarna spray, kælispray. Já, þeir eru að tekið hérna dregið. Þetta styrsta prikið upp á þetta, hvort það væri Gummi Reyðars eða Pétur. Og Pétur ekkert að drífa sig, hann nei, bara lappa rólega í gallabuxunum og spariskonum með kælispreyð. Logi Ólafsson byggði bara time out hérna, vendir á okkur og segir okkur að pása bara útlendinguna. Hann... Spurninga skipti auglýsinga bara. Pétur ætla nú rétt að móna að fara út af hinni með maðurinn, þetta mjög taka allan dag. Já, bekknum til að leysa hann af náttúrulega, Eggert Rafn Einarsson, hann ágætis varnamaður og hefur mikið spilaði með tæri bakur þannig að þeir eru svo sem alveg með þetta káringar á bekknum ef Dóri þarf að fara út af en mér sýnist nú hann verið að harkað af sér Pétur segir nú bara að drífa sig að þessu hann enn ekki að standa í þessu Alltaf verið ekki drapp byrjuður að hita upp og býður bara á þetta sér hvernig þetta fer allt saman þar Óskar Örn spyrnu sérfræðingur káringa í dag og þessi bolti kemur hann inn í Og þarna dæmd aukaspyrna, Kjartan Henry Finnbóðsson dæmdur þarna brotlegur. Gunnar Sverrir, dómari, vill meina að hann hafi þarna farið í bakið á vestmanneigingi. Og það Albert Sæfarsson, markur þeirra sem að, markur reyðamanna sem að tekur þessa aukaspyrnu. Það bara 20 mínútur liðnar, káringar 2-0 yfir. Vel gert þarna hjá Kjartani Henry, vinnur boltan og þá kemur Óskar Örn. Vestmanneigingar reyna stöðva hann, það gengur ekki. Og hérna það séðan hörkubarta Kjartan Henry. Boltin séðan hérna á Einar. Þessi fyrirgjöf hefnast ekki á honum. Það nákvæmtis vörn hjá Þórarni Inga Valdimarssyni. Maður hefur einhvern veginn þess að trú þessa stundina að mörkin verði fleiri kármein það svo sem þarf engan eldfóð sérfræðing til að sjá það Íbjöf menn fara nú ekki yfir miðju Já Það virðist vera svona bara nokkuð létt æfing fyrir káringa eins og sakir standa Það sem sending náttúrulega hefur Viktor Bjarka ég veit nú ekki alveg hvað var að spá þarna Vestmanneigingarnir náttúrulega þeir sem að æfa í Vestmanneigum, þeir náttúrulega lendu bara skipið datt í Þorlákshöfn núna bara fyrir einhverjum tveimur, þremur tímum, þannig að þeir eru bara að koma hérna eftir 2.5 tíma bátsför sem að, já, ég held að fyrir gefinu allir að vera svolítið súskæðir eftir Herjólf og fara sem að spila knattspyrnuleikum á KR Það nú alltaf vonandi að þeir svona, sjóist nú aðeins til eftir því sem líða tekur á leikinn Þetta algjör einstefna og það verður ekki ennþá reynt á Þór Ingason í marki káringa. Eitt og Bjarki stingur hann aðeins við á miðunni. Vonum að það sé ekki alveg legt. En Dofri Snorrason, hann svona stingur við fót og hann byður hann tvær mínútur. Hann þarf að fá tvær mínútur aðeins til að gá hvort að hann geti spilað áfram. Ja, getur afnir heitur og með hann. Engir ástæði hér. Hérna það Óskar Örn. Það það Gunnar Kristjánsson. Hann á Viktor Bjarka, Viktor Bjarki finnur Baldur. Og Baldur leikur hann á tvo vestmanneigingar með skot en þetta verið Albert Sævarsson vel. Baldur náttúrulega skoraði frábært mark á móti Valsmönum í leik sem hann var sýndur beint hérna hjá okkur á Sporti í Reykjavíkumótinu. Það var hann bara akkurat hinum með yfir D-bóan og fekk þá smá tíma boltanum og sett hann í skeiti nær. Afskaplega fallegt mark. Var gaman að fá eins og eitt tanni mark í dag. Já, fyrsta káringar alltaf bjóðu upp á þetta í kipum, þá verður nú að vera eitt stórglæslegt. Leikir svona viðraugnir þessara tveggja liða á þessari öld hafa bara verið virkilega jafnir og hvort liðum sigra með sjö sigra og
sex viðureignir hafa endað með jafntefli. Káringar glímdu náttúrulega við mikla eiga grílu lengi vel en slökktu í henni ásamt já fleiri grílum, FO grílunni og í Kaprakrika, tókst aldrei að vinna þar og aldrei Keflavík en unnu þessa þrjá leiki alla á síðasta tímabili. Logi Ólafsson kominn til að kveða niður grínuna. Það nokkuð ljóst að Dofri Snorrason, hann spilar ekki mikið meira, hafa verið að fara undirbúa skiptingu. Hann meittist þarna, Dofri, lagði náttúrulega upp annað mark Káringa. Sjáum hvernig skora annað hér, nei. Hér Tóni Mávægi, hann spinnir þessum fram þar sem að engin vestmann einhver stattur. Eyþór Helgi Birgisson, hann nú ekki eftirsókn að verður hlutverki þarna hlaupandi frammi og bara elta boltan. Nei, þetta held ég örugglega leiðilegasta sem að framherjar gera og sérstaklega þurfa er kannski ekki þannig framherji svona target center þó hann sé nú reyndar stór og fer nú ágætlega mikið fyrir honum þá hann svona meiri svona krúsidúlar á boltanum svona eftir það sem ég hef séð á honum og vill svona meira að fá boltan í lappirnar heldur en að vera sækitt eitthvað upp í hotnin hingað þangað í kapplupi við okkur vardamenn. Reynda kemur þessi skipting á Káringum Eggert Rafn Einarsson að koma inn á. Lúlli liðstjóri þeirra Káringa. Hann sér til þess að þetta fer allt saman rétt og vel fram. Já, Viktor Bjarki, hann... Nei, það nú... Hann með hálsfesti þarna sem að Gunnar Sverrir dómarinn og ekki hrifin af. Nei, ég held að menn væri búin að læra þetta. Það ekki vinsælt að spila með glingur, en Viktor Bjarki hann ákvað að reyna. Það krossinn bara. Það krossinn. Hérna koma Káringar sjáum. Þetta skalli frá Grétari Sigfinni, en Albert Sævarsson, hans samarboltan, gefur hérna Tóni Mávægi og hann finnur Þórarinn. Þórarinn með boltan fram. Og sjáum hérna að Eyþór, hann hefur betur, en nei, þetta touch á honum, virkilega slæmt snerting þarna. Þeir þurfa að nýta alla svona möguleika í kvöld, verðist vera í VF, ef þetta á að vera það skásta að svona reyna að moka boltanum að varnamönnum, en svo sem bara 25 minnum búnar, og en eigamenn hafa hingað til lítið sem ekkert gert, því miður fyrir þá. Þetta var ekki nægilega góð byrjun þarna, já, ekkert í Rafni, hann byrja á því að missa þarna Eyþór frá sér. Hérna það Gunnar Örn. Þeir eru búin að skipta kanta. Gunnar Örn og Óskar Örn. Erfnirnir. Hérna það Skúli Jón, hafsend Káringa. Hann á Baldur Sigursson. Og hérna það síðan Einar. Og hann var nægt plása það. Kemur hérna inn miðjuna á... Tókst eftir hann snetti boltan ekki einu sinni með hægri fætti þarna. Já. Svolítið örfættur. Hérna það sem að senda ekki fyrir. Nei, það Albert sem að tekur þennan bolta. Fljótur að losa sig við hann. Hérna það Finnur Ólafsson. Finnur Tóni Mávægi og þetta Baldur Sigurðsson lætur finna fyrir sér. En góð sending hérna. Hérna kemur Finnur á brettinu með missir að þessu bolta og Káringar eiga innkast. Þetta ekki mikið meira en 3-4 sendingar sem að Káringar í raunum voru bara að leifa í BVF að leifa þeim ekki að gefa fleiri sendingar því að þeir eru alltaf að fín pressa alltaf hjá Káringum og í BVF er ekki að ná að leysa þessa pressu og þess vegna endar þetta alltaf í töpum boltum eða innkostum því miður. Hérna það Baldur. Leipið frá Viktor hann inn, hann sá það ekki. Gunnar Örn kemur hérna. Þeir svona aðeins búin að ná að þétta varnarleikinu á sér eigamenn. Svona, virðist þér aðeins erfiðara fyrir Káringa núna að finna þarna glufur. Þeir eru allavega í góðri stöðu. 2-0 yfir hérna eftir 27 mínútna leik. Hérna það Eyþór Helgi. Tala þetta verið að tala hann er góður á boltanum. Og skemmtileg þrýjöfnir hvernig við Tóni Mávægi. Og hann er komin inn í teginn Eyþór. Sendir hérna fyrir. Nei, það eru Káringar sem að bjarga. Baldur ekki sáttu við þessa sendingu sína. Blótaði henni þarna í sand og ösku.
Þetta smá miskilningur hjá eigamönnum, Gauti Þorvarðarsson. Ég veit ekki hvort það sé lagt upp þannig hjá Loga, en það verið sem svo að Viktor Bjarki síðan svona sá miðjumaður sem er að fara dýpra heldur en Baldur Sigurðsson og það nú ekki hlutverk sem hann hefur, já held ég bara, já hann hefur eiginlega bara aldrei skýra því, held ég frá því að hann lítill strákur við alltaf verið markaskorri og svona framsækin, en það hann sem búin að vera að hreinsa þessa bolta þarna úr teignum í þessu skipti, en allir svona skipti sér bara ekki bróðlega milli sín, með svona dettu það helst í hug, en svona í aðeins öðruðis hlutverki en hann hefur ótt verið og fara meðal hjá KR þannig var það síðast. Hérna það Einar Bjarni Ómarsson, vinstri bakvörður KR í dag sem að tekur innkast. Finnur hana Viktor Bjarka, hann mættur hana. Eins og þú segir, sækir leitar aftar heldur en Baldur Sigurðsson. Og þetta innkast. Nú var það Eiður Sigurbjörnsson sem að hreinsaði innkast. Skúli Jón finnur hérna Óskar Örn á hægri kantinum. Þetta allt saman lítil hætt að þarna, en sjáum hér. Sér, hvað, það erfitt fyrir þá. Óskar Örn ekki lengi að skjóta ef hann sér markið. Skúli Jón. Baldur. Og svo kemur hérna Viktor Bjarki og hann vippa boltanum inn á teg. Eða menn vilja fá rangstöðum, en það ekki, flaggi fyrir ekki á loft. Hérna það Gunnar Örn. Skemmtilegt spil þarna. En boltinn aðeins og fastur þarna frá Kjartani Henry. Hérna Andri Ólafsson á Tony Mavaje. Og sjáum hérna Eyþór Helgi. Nú þurfum við að vera að fylla teginn, það engin kominn. Eitthvað er ekki færi hérna annað tækifæri. En þannig að Grétar Sigfinnur sem gæst fyrir þetta. Eyþór Helgi klárlega bara helsta sókn eigamann, helsta svona bit sóknamanna fram á við. Helsta bit eigamanna fram á við segi. Hérna að Kjartan Henry og hann hérna út til vinstri á Gunnar Örn. Feldur hérna af Þórarni. Áfram með leikinn. Nei. Spurning hvort það sé spjald þegar leikurinn stoppar. Ég efa það, þetta var nú frekar klaufalegt heldur en einhver ásendingur. Verðskuldar var alltaf spjald. Svona horfir hans til hans Gunnar, það spurning hvort hann fá kannski smá tiltal. Sjáum það þegar stóða leikinn. En það kemur ekkert. Og þá Óskar Örn. Er svona, já, eiga munast leifa káringu bara halda boltanum hann sem vel. Já. Ekkert mikið að pressa á þetta. Eru bara reyna þetta varðarleiki sem núna, en þeir með ekki glemma því að þeir eru tveimur mörgum undir. Þetta hlutur sem þú reynir að gera strax í byrjunleiks, að gera hinliðin eru tverir og byggja upp frá vörninni. Mjög eðlilegt þú ert að spila gegn jafn góðu lið og káir er, en það þýðir voða lítið að gera þetta tveimur mörgum undir. Já, það er að segja að þið hljótanum við komnir þetta til að sækja sigur, ég trú ekki alveg. Sjáum við það að Grétar Sigfinnur skallaboltan á kollega sinn í hjartavarnarinnar, Skúla Jón. Og þá verði það ekki eftir aftsökum inn á sem varamaður í hálfleiknum. Andri. Andri finnur þetta Tony Mavaje. Harður Tony. Sett það líka að vorum að tala þessa ungu bakvörði káring á það en það reynir nákvæmlega ekki neitt á það og Gauti Þorvarðarsson hérna hæra með einn. Ég veit í hvort að hann hefur bara snert Einar Bjarna hérna vinstri bakvörðunum og hvað þá Þóran Ingi á Dofra hinum með einn. Þetta ef að gerist eitthvað þá er það Tony og Eyþór Helgi sem er að gera það og það er allt í gegnum miðuna. Þetta er það Gunnar Kristjánsson, hann er ekki þessum bolta, hann var farin. Það er vonandi að, já, menn náir svona meiri takt í sinn sóknarleik, svo við fáum smá spennu í þennan leik.
hérna einhver möguleiki. Já, já. Hérna að sending, Tony Mavaya, nei, það Grétar Sigfinnur alltaf með þetta. Sendir hérna til baka. Á, Þórð Ingason. Já, það spurning hvað lítið frest af markmannsmálum hjá KR að undanförnu. Síðustu fréttir hendur bara þegar ætlaði hann að fá Jónin Þína Mótó frá Plymouth í Japanan gæð þekka. Það ekki hvað hann heitir ögnum blíkinu. Það var eitthvað námynda við þetta allavega. Hirka bát. En maður hefði nú haldið að það veri gengið gegn ef það ætti að klárast. Verðist vera voða lengi eitthvað að gerast. Það alveg ljóst að Kjartan Henry, hann að leggja sig allan fram í þetta, hann náttúrulega veit það að það samkeppni þarna upp á topp hjá káveringum. Hann hefur klálega verið látið að vita því að Björgóld taka fúsa, hann markakóngur Pepsi-deildarinnar og Gunnar Kristjánsson, hann bara ekki búin að stoppa á undirbúrstímbilinu, þannig að... Hérna að tónum að vægi, þetta hendi, já. Það Skúli Jón Friðgeirsson sem að fekk hérna boltan í höndina og vestmanneigingar fá hér vítaspyrnu á 34. mínútu. Tóni Mavaja skaut boltanum þarna upp í höndina á Skúla Jóni og Gunnar Sverrir dómari, hann var algjörlega viss í sinni sök, var þetta ekki bara alveg hárrétt, ekki nokkur spurning? Ekki nokkur spurning um þetta, sýnist mér, þetta var að stuttu færi en stöðvaði boltan leiðin að markinu og var ekki mikil mótmæli. Eiður Sigurbjörnsson þykist fyrir að víta banni hér, hirti hérna boltan að Finni Ólafssoni sem virtist alltaf taka vítaspyrnuna og það ekki það ég haldi með eiginmönnu hér en ég ætla samt að segja að ég vona þetta farinn. Það ekki þannig. Nei, bara þannig að við fáum smá spennu, smá leikina. Sjáum við það, Eiður á móti Þórði í marki KR. Námestmanneigingar að minka muninn hér. Já, Þórður fer í rangt hotn og eigamenn hafa minkað muninn. Staðan orðin 2-1. KR-ingum í vil. Svona fótboltinn, getur hann verið grimmur. Eigamenn hafa ekki átt skot á markið þessum leik. Eitt skot sem fór víðsfjarri og þetta var annað skotið þeirra á ramman og það fór inn enda vítaspyrna. Og nú eigi bara IBF menn fína möguleika að gera eitthvað meira. Þetta hlýtur nú að lyfta þeim upp. Þeir ræðu þetta málina sinn á miðjunni, Tony og Andri og hef vitað að klálega hvað þeir eru að gera rámt. Það heilmart. Það heilmart. Það nóg sem að hægt er að fara yfir hérna hjá tannlækninum Heimi Hallgrímssyni í leikhléi. Hann tekur það bara í stólinn í hálfleik. Það ekki hárblausari þar. Það bara bor. Það fara alla leið með þetta. Já, já, já. Sjáum til hérna að handbóltamaðurinn Skúli Jón. Já, já, svel, kaltur. Það ekki erfileik um þarna. Þóra, hann valdi maður svona lág bara. Hérna það Gunnar Örn, nei, hann hittir ekki boltan. Það nota hann, skilfið okkur, nota ekki bara vinstri. Sjáum hérna Einar. Hann með vinstri. Já, hann með vinstri kemur mjög óvart. Hann alveg... Sjáðu Tóni, hann í flottu formi, Viktor Bjarki. Hann hélt klálega í, en það ekki spurning. Já, já. Já, ég ætla að segja það, hann ætla að dæma Tóni. Brotir þetta. Þetta var svona... Á vel brotið, getum ekki sagt hana. Á meðan að sleppa við gölvspeldið. Braut niður sóknuna. Gunnar Sverrir hefur í nægu að snúast og... Arnar Eyvar Ólafsson virðist hafa byrjað undirbúningstímabilið eitthvað seinni nærir. Já, hann er þungur á sér, Arnar Eyvar. Hann ekki í Pepsi deildar formi, það verður að segja þess að það. Menn bara svona í Pepsi formi. Hann í Pepsi formi. Það er Ólafssonu sem að mynda hvort það getur hlupið á boltanum. Réttir upp báðar hendur. Það því að það vantalega fjæðir það ekki. Jó, með það miðjan. Hérna er það Gunnar Örn. Nei, vel gert hérna hjá Þórarni. En þetta var engin eigamaður sem var viðbúin þessu. Skemmtileg bara þetta hérna á. Arnór gerði nú vel. Kemur Gunnar fullu spretti. Já, hann er sprettarður. Heldur betur. Hérna er á hægri kantinum. Þetta Gauti Þórvarðarson sem náði ekki þarna boltanum. Boltinn til okkar, nei, aðja, næstu því. Eður Sigurbjörnsson okkur að sparka honum bara einnig til okkar. Þakka honum kærlega fyrir það. Við viljum náttúrulega vera hluta að leiknum. Sjálfsögðu, það snýstum það. Það snýstum það.
Hérna er það Einar Einfætti Ómarsson. Tók þetta einkast. Óskurður Tauksson. Enda baka á Skúla Jón. Skúli Jón á Óskar Örn. Vel gert hjá honum. Finnur hérna Viktor Bjarka. Viktor aðeins og lengja þessu. Arnur Eyvar. Nei, Kjartan Henry nær hérna poti boltan. Já, verður spennandi að sjá hvernig Kjartan Henry finnur sig í KR-liðinu eftir við erum náttúrulega lítið sér til hans hérna undanfærin ár alveg frá því að hann eiginlega bara fór til Glasgow Celtic í Skotlandi. Nákvæmlega, við erum eiginlega bara búin að lesa hann og stóð sig vel hjá Sandefjörð til að byrja með en við fekk ekki framlýðing og samning þar og fór á einhverja landsamninga hérna reynslu, alltaf þess að segja og nú komin heim við fögnum því, það styrkir okkar deild en eins og segir, það verður fróðlega að vita hvað hann gerir og hann fær fínt svona undirbúningstímabil hann ekki koma réttur mót og það á eftir að hjálpa honum mikið heldig. Hann allavega skoraði fyrsta markið í þessum leik og kom káveringum yfir hérna Viktor Bjarki Hann með þessa sendingu hérna Gunnar Kristjánsson. Hann ekki mikið fyrir að fá skalla sendingar og hér kemur síðan Baldur. Hæði sína þarna. Gott stökk hjá honum. Baldur Sigurðsson síðan með afleitt skot. En já, eins og ég sagði hann, hann var Kjartan Henry sem kom KR yfir og svo var það Gunnar Kristjánsson sem bætti við marki áður en að eiga menna það minka muninn úr vítaspyrnum þegar Eiður Sigurbjörnsson náði að skora. Vestmanningar ekki með fullskipaðan hóp, þeir eru með fjóra varamenn. Þetta var ekki pláss fyrir fleiri í herjúli. Það var uppselt. Allir að drífa sig heim. Þetta að Gunnar. Snýði sér þarna í hringi. Og vel kerti honum, þetta ekki að drap. Og hér að Kjartan Henry. Og þessi bolti naumlega framhjóð, þetta var varið þarna af Alberti Sævarssyni. Hún að litlu þarna Kjartan Henry næði að skora vel gert og góð sending hjá Eggert Rafni. Og það eru káringar sem eiga hér hotspinnu. Óskar Örn þeirra spinnu sérfæðingur. Og skalli frá Grétari Sigfinni. Yfir fyrir boltinn. Þetta bara markspinna það eru... Já, það bara 5 mínútur eftir af þessum fyrri hálfleik. Káringar með forystu 2-1 hafa verið, já, talsvert betri í þessum hálfleik, en já, þetta marki á eigamönnum gerir það verkum að það allt opið í þessum leik. Það getur allt gerst í fótboltanum. Algjörlega, og það getur bara gerst hér. Sjáum til, hér er Andri Ólafsson og þetta Gauti Þorvarðarsson í baráttunni. En þarna, vel gert. Gerði vel þarna. Einar Bjarni Ómarsson. Hann Einar, já. Og Þórður Ingarsson fær að koma við boltan. Það ekki oft sem hann fengið að gera það í þessu leik. Nei, það meira bara svona til að taka marsbyrnur. En hann alltaf búin að sækja boltan einu sinni úr sínu neti. Það alltaf leðilegt. Að sjá þetta, hann eina þarna á töflunni eftir að hafa ekki þurft að gera neitt. En svona þetta er svona smá saman að koma hjá eigumennum að finnum fyrir því að sendingarnir eru aðeins fleiri og milli manna að þeir eru farnar að fara liðið aðeins herra upp en þetta köllum við íslenska fyrirgjöf þrátt fyrir að Matt Garner sé breyti Jú Ekta bakværa fyrirgjöf hátt og landið markið Hann hefur greinlega lært fyrirgjöfnar hér á landi Hann var aldrei gefið fyrir hann að koma hingað Munið að tala það? Skúli ætlaði að bjóða Þórið þarna stutt á spynu Í vetningurinn Baldur Sigurðsson Fleiti boltanum hérna áfram Þannig að Kjartan Henry og hann bara neldur niður hér af Andra Ólafssyni sem var réttilega gult spjald það ekki spurning Flottur Andri þarna tók þessu bara eins og maður og ekkert kjaftaði Já Það var bara hárétt umgjæsla þarna hjá Gunnari Sverri.
Það var að Viktor Bjarni, Viktor Bjarki sem ætlar að spynna. Fyrsta spynna sem Óskar Örn tekur ekki. Já, Bjarni Guðjónsson að horfa hann að leika það frá Akureyri. Kannski með lapparann á hótelinu og sendu honum hugheilar ammælis kveður. Já, algjörlega, algjörlega. Bjarni náttúrulega landsliðsmaður, komin aftur í landsliðið. Búin að, svona, það segist ekki að borgar sig að standa sig í lengjubikarnum elvar þá eins og hann búin að gera og undirbúinn tímabilinu og svo náttúrulega setni part tímabilsi fyrra og fekk hann að tækifærið núna gegn Kýpur allavega í hópnum Óli Jó, hann búin að vera reglulegu gestur hérna í Egilsvöllinni það nú mikið, duglegur að mæta á leikina hérna það Þórð Ingason Nei, hvað það rakki? Þetta var skemmtilegt að þetta hjá Gunnari Kristjánssoni. Gótt langar að hlega þessu sjálfur því að Gunnari Erni varst að ekki fyndi þetta á vinstrikantinum. Gapandi frýr. En við höfum gaman að þessu og það snýstum það. Það rétt. Já, Arnór Eyvar, hann bara búinn. Það spurði hvað það tæki mikið meira en fyrir áleikinn. Sjáum til. Þetta að hendi, nei, Gunnar Sverri sá þetta ekki. Byttum við. En nú flautar hann eitthvað, á hvað, ég veit ekki. Það nákvæm bara að flauta. Kannski sá hann hendina núna, hérna hann. Andri Ólafsson. Þessi vegna spynna ætlar að taka óratíma þegar það nýta þetta, setni hálfleikurinn, fyrir hálfleikurinn að vera búinn ætla að koma að liðinu og hérna upp og reyna að jafna fyrir hálfleik það verður nú skemmtilegt Þetta Finnur og Andri Þannig að Skúli Jón leita tilbaka þarna á Þórð. Já, já, hann hitti vel hérna á Óskar Örn. Óskar Örn gríðarlega teknískur. Ég myndi fljótið samt tilbaka að fá stórt prik fyrir það. Það búin að gera þetta meira að minna allan fyrir hálfleikinn. Fljótið að þetta. Rúðan rétt í byrjun. Já. Stóð varla steinni við steinni í varnarleik þar hérna í upphæðileik sem svo hafa verið að finna þetta betur. Vel. Kemur Skúli Jón til Bjarkar Gretar Nei, þessi sending Nú vanta Gretar Einhver að stinga sér hana Eyþór búin að bjóða hann hlaupi tvisvar En Arnór sá það í kóraskiptið Þá kemur þessi bolti Gretar Og þá það Baldur, venjulegu leiktíma í fyrirháleik lokið, það bara viðbóta tími í gangi. Það séð hann Einar Bjarni Ómarsson, hann á Viktor Bjarka. Viktor á Baldur. Það kemur sér hann Eggert Rafn, kom inn á fyrir Dofra Snorrason hérna í háleiknum. Dofri fór middur af velli Hérna gefur tónum að væja Eyþór Helgi Hann hleypur þetta boltanum En Greta Sigfunnur sterkur Farin að kynna þarna Pepsi deildar varnarleik Svona verður þetta í sumar Það engin íeringar í Pepsi deildinni Það var lítið aðeim Já Fór létt með íerurnuna En þetta aðeins annar kafli að spila móti káir Gunnar Sverri Gunnarsson, dómari leiksins, hefur flautað hérna til hálfleiks. KR yfir 2-1 að loknum fyrri hálfleik. Það var Kjartan Henry Finnbóðsson sem að kom KR-ingum yfir. Eftir að strikja mynda leik. Strax á þriðu mínútu, fekk þá sendingu frá Gunnari Kristjánssinni og skoraði. Þetta átti ekki erfiðleikum með það. Og það var sann Gunnar sjálfur sem að bætti við öðru markinu eftir stungu frá Dofra Snorrasinni sem síðan fór meittur á velli. Kortir liða leiknum þá. Og svo náði
eyjamenn að minka muninn úr vítaspyrnu sem dæmd var eftir að boltinn fór í höndina á Skúla Jóni Friðgeirssyni. Og það var Eiður Sigurbjörnsson sem að steig á punktin og skoraði að miklu öryggi Káringar með forystu hér 2-1. Hvað viltu svona að segja að lokum þennan fyrir hálfleik, Tómas? Þetta var bara eiginlega ótrúlegt að staðan sé ekki meira. Káringar búin að hafa mikla yfirburðisleik, kannski ekki skapa sér alveg nægilega mikið að færum og þá mönnum refsað með svona óhefni, þetta var kannski ekki mistök og meira óhefni þetta víti en svona eftir öllu þá svona sé ekki annan að Káringar ætti að hafa þetta en Heimir Hallgrímsson þarf að lesa sínum mönnum pistilinn rækilega og setja upp eitthvað annað program hérna í seinni hálfleik því að sóknarleikur eyjamanna engin eins og staðan Það held ég, Káringar yfir 2-1, við ætlum að fara að vinda okkur yfir í auglýsingar strax að þeim loknum, þá ætlum við aðeins að líta á já, önnur úrslit í lengjubikarnum og hvernig svona riðlarnir fara af stað. Það var alltaf verið að reiðubúið hér í Egilshöllinni fyrir seinni hálfleikinn í viðureign KR og IBVF í lengjubikarnum. Káringar yfir í hálfleik 2-1 og það verður spennandi að sjá hvernig þetta fer allt saman í seinni hálfleiknum. Leikmenn hérna að fara að taka sér stöðu inn á vellinum. Við ætlum örstutt að líta svona á hvernig þetta verður stað í lengjubikarnum. Byrjum á riðli 1. Þar eru leikir á morgun. Haukar Ía klukkan 11 í Akranesvöllinni, klukkan 2 er það Fjarðabyggð Grindavík í Fjarðabyggðarhöllinni. Vinafélagin? Og svo klukkan 3 í Akranesvöllinni, þá voru það Stjarnan og Þór sem næsti leikur í þessum riðli var á þriðjudagskvöldi þegar Grindavík tapaði fyrir Haukum 1-2. Í riðli 2 þarf að vera að leika á fimmtudagskvöldið í gærkvöldi. FH vann þar 2-0 sigur á Víkingum og Fram vann leikni 2-1. Það eitt leikur á morgun klukkan 1 í Akranesvöllinni, Selfoss KA. Þríhöði Akranesvöllinni? En þessi leikur sem við erum að fylgjast með hérna, leikur IBVF og KR, hann í riðli 3. Þar vann hérna Breiðablik sigur á Gróttu í kvöld 2-0. Er það ekki rétt mér? Jú. Sáleikur fór fram í kórnum, Blikar unnu 2-0 sigur þar og Kristján Steindórsson og Alfreð Finnbogason með mörkin. Og svo er það, voru það Háka og Þróttur sem áttust við og sáleikur endaði með jafntefli 1-1. En það er spurning hvernig þessi hérna leikur fer. Það er komin skipting í Káarliðinu. Það er skipting í Káarliðinu, Björgólfur Taka Fúsa, hann er hérna komin inn á. Og Gunnar Kristjánsson heldur því samtíðunsetti því að Gunnar Örn Jónsson hefur yfirgefið völlin. Þannig að Gunnar Kristjánsson færist vandalega á kantinn. Já, byrja hér á hægri kantinum. Kjartan Henry frammi með Björgólfi. Kjartan Henry skoraði fyrsta markið í þessum leikun. Kristjánsson bætti saman við öðru marki áður en að eyjamenn minguðu muninn. Það var Eiður Sigurbjörnsson sem að gerði það úr vítaspyrnu. En seinna áleikur farinn af stað. Það að Viktor Bjarki, þessi sending algjörlega misöfnu í honum. Beint út af. Og það Matt Gardner sem að tekur innkastið. Hérna það, já, vel gert þarna hjá Kjartani Henry. Hann vinnusamur þarna frammi, að leggja sig allan frammi þetta. Hérna Eyþór Helgi í baráttunum við Skúla Jón. Og svo var þarna ekkert rafn sem að kom og aðstoðaði Skúla. Inga breytingar. Nei, herra Andri Ólafsson var bara ekki mættur hann á völlin. Hann var eitthvað. Hann var að pissa. Hann að klára það vandalega. Hann alltaf mættur núna og fer bara beint í boltan, Andri. Ég held að þetta væri gult spjald og ég sé nú ekki dómari. En þeir byrjuðu hérna 10, greinlega setna áleikinn. Hérna sjáum við Eyþór, skemmtilega gert hjá honum og hvað er þetta? Er þetta víti? Nei, þetta hefur verið fyrir utan teginn. Þetta aukaspyrna. Þetta var hvað Eggert Rafn ekki sem að brauta á Eyþóri Helga. Jú. Og Vestmanneigingar eiga hérna aukaspyrna akkurat við vítateigslínuna. Það munaði bara litlu að Þetta fyrir vítaspyrna? Þetta fyrir vítaspyrna, önnur vítaspyrna. Sem það getur allt gerst í þessum leik. Þetta stór hættulegur staður. Reynir við fyrst að skipta almennilega á Þórð Ingarsson í markinum. Getur verið erfitt að standa í rammanum heilan hálfleik og hafa ekkit mikið meira að gera heldur en að tína boltan og netin eftir vítaspyrnu og að þá að stilla vegnum almennilega og Eyjamenn, þeir fjöluminn og teg eru þarna nánast allir mættir nema tveir. Það Tony með spynuna. Nei. Þessi spynna slök hérna hjá Tony Mavaye. Finnur Ólafsson sem að stóð þarna við knötti fyrst. Það kannski frekar átt að taka hana. En það alltaf gott að vera vittur eftir á, Thomas. Það rétt.
þar sem kannandi kalla Monday Morning Quarterback og þeir eru alltaf bestir. Við veit alltaf hvað er að gerast. Þú sjá mér að eiga mér komum virkilega grimmir til leiks í seinni hálfleik enda eru þeir undir og þeir þurfa að skora meira. En hérna það Andri Ólafsson sem að missir boltan klaufalega Óskar Örn. Hann finnur hérna Kjartan Henry. Kjartan Henry með sendingu á Gunnar Kristjánsson. Jafnvel hann fara á vinstri fótinn. Og Gunnar með skotið en þetta skot ja virkilega auðvelt fyrir Albert Sævarsson. En þú ert nú að taka tölfræðina Thomas, hvernig stendur þetta í skotum á mark? Eru Káringar með 6 skot á mark og þetta svo stígin í getur betur. Káringar með 6 skot á mark, 6 skot og þar á 5 á markið og 2 mörk. Og hafa fengið 2 hotspinnur, kannski og eigamenn eru með 2 skot og annað á markið og það var á vítaspinnunni, þannig að það fór inn. Hérna það Björgólfur tekur Fúsa. Hann aukaspyrna Andri Ólafsson hann dæmdi brotlegur. Andri á gulu spjaldi. Eina gula spjaldi sem að hefur farið á lofti í þessum leik. Þarna það innkast sem að KR engar eiga. Ekkert rap gefur á Kjartan Henry. Andri Ólafsson þarna mættur, gefur sig hann tilbaka á Albert Sævarsson. Fyrir vítaskyttu, Njarðvíkinga í fyrstu deildinni. Jú, jú, mikill markaskorrið þegar hann spilaði með Njarðvík. Já, tók svona Hósi Lúi síla vert af þetta, tók vítin líka á að standi markinu. Þannig að skalli yfir markið, Óskar Örn átti hann að skalla. Ekki þetta fyrir að skora mikið með skalla, Óskar Örn. Meira þetta fyrir að skjóta, enda með álömyggi og mikið skotleifi og títan kalla Datsi var hérna með í eigaliðin og sínum tíma í handbóltanum. Bara skoði til hann sá markið, jafnvel frá miðju. Hvað hann áttur í dag? Hann ekki Katar eða? Ég held að segja Katar, jú. Ennþá fullu fyrir. Svo ágæti maður. Hérna með að Þórður Ingason. Lítið reynt á hann í þessum leik. Hérna að Björgólfur tekur Fúsa. Markakóngur Pepsi deildarinnar í fyrra. Vel gert hjá Eiði hérna. Markaskorur Eðmanna gerði þetta vel. Tók boltan af Björgóli og vann innkastið. Næsti leikur Eyjamanna síðan í þessum riðli verður föstudaginn eftir viku á móti Breiðabliki og sá leikur hann verður einnig sýndur hérna á Sport TV. Næsti leikur Káringa úrslitaleikur Reykjavíkumótsins gegn Víkingum. Það verður einnig hér í beinni á Sport TV. Mikið rétt. Nóa leikjum, nóa fótbolta framöðan á Sport TV. Getið fylgst með undirbúningstímabilinu almennilega og vitið hvað er að gerast þegar Pepsi-deildin svo hefst. Ef þið fylgist með á Sport TV. Hérna það Eyjamenn sem eru í sókninni. Hérna að Björgólfur tekur Fúsa, nei. Brösulegt í honum eftir að koma inn á. Svona, alltaf á yði og vill fá boltan. Nú myndir nú ekki væða móti að hann myndi skora hér í kvöld. Nei. Þessi leikur ég tippaði í beinni. Já. Næsta mark á Björgólfur held ég 2,2. Ok. Nei, 1,2 alltaf þessi. 1,2, hann var ekki mikið að græða að tippa það. Nei. Innkast skal taka á réttum stað. Það ein af reglunum. Það það Andri Ólafsson. Var það Þórarinn Ingi. Þórarinn Ingi fyrir unglingalandsliðsmaður. Og Eyþór Helgi, hann heldur áfram þarna í fullu fjöri. Hann búin að hlaupa ansi mikið. Miður þá eigum við á Sport TV ekki búin að til að mæla það nákvæmlega, en Eyþór Helgi búin að hlaupa þó nokkuð marga metra. Meistaradeildin með það í láni. Já. Þetta Ásgeir Aron. Boltan beint þarna Káring. Hérna það Björgólfur til hægri. Þetta með Gunnar Kristjánsson. Ekkert rapt kemur með honum. Gunnar okkur að nýta það ekki. Sendir bolta fyrir og þetta skalli frá Kjartan Henry. En hann var þarna í erfiðri stöðu og boltinn framhjá.
sjö mínútur liðnar af þessum seinni hálfleik og þetta fara að líta svona aðeins betur út hjá eyjamönnum allavega. Þetta allt annað að sjá, reynur bara svona áfram allt af því sem að við sjáum hérna undir lok fyrri hálfleiks og Með að við svona fyrsta stundafjórðingin í þessum leik þá hélt maður að þetta yrði bara algjör upprúlun hjá Vesturbæðingum. Já, en eyjamenn svo sem ekkit þekktir fyrir að láta róla sig upp, þeir svona snúa alltaf bökum saman og finna einhverja leiðir til að þétta sig en þeir verða svona finna aðeins betri leiðir í sóknleiknum og sjáðu hérna, þetta svona aðeins meira líf yfir sóknleiknum. Þeim allan að Matt Garner mætur hér kemur Tony Mavaje með skot en þetta var fullmikil bjartsýni þarna. Þessi bolti framhjá. Boltasækir inn hérna, lætur Þórð Ingason fá boltan. Andri Ólafsson vill að sína menn vinni boltan. Já, kröfur hérna frá fyrirleðunum. Hann er bara að sjá hana sjálfur. Frábærlega gert hjá honum og hvað hér? Tony Mavaje gegn Grétari. Grétar búin að eiga topp leik hérna í kvöld. Mjög flottan leik. Búin að vera að skóla svolítið Eyþór Helga Birgisson til hérna í framherja eyjamanna og búin að vinna hérna held ég öll einvið sem hann við farið í. Einar letur vera þarna að senda með hæri. Hann meira fyrir vinstri fótinn. En þá vinstri og nei. Nei, hann var næst. Jú, heyrðu. Hann sendi tilbaka með hægri fæti. Vel gert. Getum við gett endur sýnt? Hvernig það? Við býðum. Hér það Þórður Ingason. Óskar Örn. Þessi bolti bara búin að negla honum fram. Eyjamenn hér að byggja upp sókn, þetta Tony Mavaje. Halda boltanum miklu betur inn að lýsast núna, búin að ná einhverjum 8-9 sendingum. Þetta sáum við aldrei fyrir áleik. Og þarf að eða geta svona gauti en allt annað að sjá Eyjamenn eins og staðan er. Mavaje. Og þetta er hotspinna. Fyrsta hotspinna Eyjamanna. Það skipting, það Viktor Bjarki eða hvað? Stakk við aðeins í fyrir áleik. Það skipting hjá Eyjamönnum. Það skipting hjá Eyjamönnum og það Gauti Þorvarðarson ekki rétt. Það Gauti Þorvarðarson sem fer hérna velli þegar 10 mínútur eru liðnar af seinni hálfleik og það leikmaður númer 9 Ingólfur Einarsson sem að kemur hérna inn á hjá Eyjamönnum. Sjáum hérna hotspinna og það Baldur Sigurðsson sem að skallar þarna frá. Það nú að fara við fyrsta mann. Hvað hér? Nei. Hér Gunnar Sverrir búinn að dæma. En Ingólfur Einarsson sem við sjáum hana, hann nýstiginn upp úr öðrum flokki. Fættur 1990. Leikmaður sem var að koma hérna inn á hjá IPVF. Hann á engan leik að baki, engan mótsleik að baki með meistaraflokki í Íslandsmóti. Sjáumna hérna það Kári Ingar. Björgólfur takið Fúsa. Já, alveg svona fundið taktinn þetta ákominna. Þetta brot hjá Baldri Sigurðssyni. Þórinn Ingi Valdimarsson. Lá þarna, Þórinn Ingi. Þar fer skemmtilegu leikmaður, Tómas. Já, hann svona... svolítið, hann kröftugur og svona ekki stór en hann mjög kröftugur og leggur sig allan fram og svona virkilega segur svona, hann alveg fellur undir flokkin seguleikmaður, hann gefst aldrei upp og getur dúkað upp og skora mörk getur spila bæði í vörn sem kanti og þetta svona leikmaður sem að þjálfara vilja hafa 100% leikmaður sem að leggur sig allan í verkefni og getur leist margar stöður það er mikilvæga leikmenn. Og framtíðina fyrir sér fættu 1990 á 5-19 landsleiki að baki og frá 17. En hérna það káringar sem að eiga aukaspinnu hérna út til vinstri fljótir að taka hana. Óskar Örn kemur boltanum bara strax í spil. Það það Einar, hann með þessa löngu sendingu, hún rata bara beint á Matt Gardner og hérna kemur umtalaður Þórarinn í baráttunum við Viktor Bjarka, vel gert hjá Viktori. Mjög vel gert hjá honum og hann sendir hérna tilbaka á Þórð
orðin sterkari virðist vera eftir þessa Noregsdvöl. Enda æfingarnar í Noregi, ja, það eru oft á tíðum ekki mjög velar. Nei. Mörgliðin hafa ofa eftir hann og vel þekkt í Noregi. Hérna það Gunnar Kristjánsson gegn Matt Gardner. En þessi bolti var farin út af og þetta markspyrna frá marki Eyjamanna. Albert Sævarsson, hann hefur, Albert Sævarsson fættur 1973 sem lékum tíma í Færum. Einnig leikið á Suðurnesjunum með Grindavík og Njarðvík. Var hérna í besta liði Njarðvíkinga á sinni tíma. Þannig í byrjun. Tíðindu alveg þurrins. Hérna að Baldur. Hann á Skúla. Greta Sigfinnur stuttar maður treyjunni sinni. Hér það ekki eftir Rapp. Hann hóf ekki þennan leik, kom inn og sem varamaður strax í fyrirháleik fyrir meittan Dofra Snorrason. Hérna að Björgvöld tekur Fúsa, hann getur nú ýmislegt gert og hann tekur skotið og þetta er mark. Þetta er rétt framhjá. Rétt framhjá. Þetta var naumlega framhjá. Ekki voru þessi inn eins og mér sýndist hann í fyrstu. Hörku skot frá Björgólfi. Staðan ennþá 2-1 fyrir KR. Ég held að tíma þeir voru að bæta við þriðja markinu en þá fóru það í aftara netið þannig fyrir aftar markið. En það myndi að heldur betur á sig. Björgólfur, stórhættulegur með tvo fína fætur. Þórður Ingason. Og hérna að Kjartan Henry. Og þetta aukaspyrna. Ja, þetta rétt. Há rétt. Þetta var nægitt viljaverki á Kjartani. Ætlaði að hann fara í boltan en hitt hann ekki og fór í Matt Gardner. Síðan svo sáttur, Bretinn. Við erum hérna á 60. mínútu leiksins. Káringar Logi Ólafsson hefur bara sendt alla sína varamenna hittu upp. Von á fleiri breytingu kannski frá honum. Hérna það Gunnar Kristjánsson í góðri stöðu upp, Björgólfur. Björgólfur að spila þarna fyrir aftan Kjartan. Hann búinn að skipta yfir í 4-3-3, Logi Ólafsson. Með Kjartan fremstan og Björgólfur svona þennan, með þennan mann hann í hólunni sem að, þetta sem að Guðmundur Benediktsson var að leysa í fyrra. Þetta var svona staðan sem að hélt að Viktor Bjarki myndi kannski leysa hjá KR en Hann aðeins dýpri núna og Björgólfur hann undir og með tvo fljóta, Gunnar og Óskar núna á kantanum. Þetta kerfi sem skilaði þessum góðum árangri í fyrra. Tónum að vægi. Já, hann rennur Viktor Bjarki. Hérna kemur séðan Eyþór Helgi. Frekar einmanna þarna Eyþór, fáir sem að voru þarna til hjálpar. Hér það Andri Ólafsson, þetta algjörlega misafna í honum. Verða að vera skynsamari. Eða menn, fyrirleginn verður að leiða sína sveit, hann er ekki hann sem verður með svona sendingar. Nei, Þór Helgi hafði það hefði kannski, nei, fyrir ekki að segja þetta að stoppa þarna, hann átti náttúrulega bara þennan að taka mann á, hefði var gata vel en bara vel varast hjá Aggerti. En þeir verða að fylgja Eyþóri betur upp, hann verður að fá smá hjálp eða eigi menn alltaf að jafna hennleik. Þetta var mjög misjafnt hjá Gunnari Kristjánssyni. Enn og aftur möguleiki skyndisókn og þeir eru 3-7. En, aðja. Eyþór Helgi þarna rangstæður. Heimir Hallgrímsson sem hingað til að vera nú haft frekar hægt sig á varamannabekknum. Hann kominn út hérna, tannlæknirinn, þjálfari Eyjamanna. Það að gefa góð ráð. Flottur hérna í hvítri treyju og gallabuxum. Hún finnst þetta, þessi bílumenn er ekki sérstaklega fyndin. Svona þungur og brún. Vill ekki að sínu menn sín eitt lopasóksátt. Nei, hann hefur gefið það skýrt til kynna. Vel gert hjá Tony, en ekki þetta. Sá við, þegar kemur skyndisókn á KR, þá voru tveir hann frammi. Óskar Örn, ekki eftir Rapp kemur þetta með til hægri, það engin þar. Og Óskar tekur bara skotið, eins og ég segi, þegar hann sér markið, þá hann
það meira lítið til í að taka skotið en þetta var vel misheppnað hjá honum. Auðvitað. Var hann í fullum rétti til að skjóta þarna en það nú verið skemmtilegt þegar hann latt hann hérna til hæri á Eggert Rapp sem var í overlapinu því að þá hefði verið þarna 3 og 3 á teignum og Eggert með ja endalaust af plássi til að vinna með en allt til að skjóta, segir það ekki. Þetta kemur Gardner, nei, hann ekki þessum bolta. Finnur Ólafsson alls ekki verið neinum takt við leik. Svona, Andri Ólafsson hefur kannski unnið sem finnst mér betur enn í leikin en mér finnur ekki hafa ná sig hérna strik eins frábær leikmaður og það er náttúrulega skarst fyrir skildi fyrir eiga menna að Finnur hafa ekki verið að finna sig í kvöld þar sem að liðið náttúrulega án Tryggva Guðmundssonar sem hvað stattur í Svíþjóð held ég já eitthvað að dútla sér þar er það að horfa á bandi í kvenna held ég já ok, hann mikill áttaða til þess já, heldur með östur hérna það Gréta Sigfinnur Óskar Örn og búin að byggja hann að boltan í nokkra mínútur. Fekk hann. Finnur hann að komst fyrir boltan. Þetta að Viktor Bjarki. Þetta var ætla sem skot upplega. Hér kemur já, aðeins betra skot en ekki nægilega gott. Þetta yfir. Kjartan Henry. Það Albert Sæmason sem að sparkar hérna frá marki sínu á þessu ágæta föstudagskvöldi. Vandala búið að krýna hérna frú Reykjavík og ég veit ekki hvað að hvað með hérna þessu leik stóð. Stendur, hér það... Nei. Ekki ratar þetta rétta leið. Og þarna fer... Fyrir boltina var að mannum Ingólfi einu sinni og út af Leina 20 myndir af setni á leik og Logi Ólafsson ekkert að drífa sig í næstu skiptingu ná Guðmund Pétursson á bekknum og hinn stórefnilega Ingólfur Sigurðsson sem fór nú á reynslu til Arsenal daginn Svo hann einnig Davíð Birgisson virkilega hæfileikaríkur leikmaður sem væri gaman að sjá hérna. Hann getur nú stólið marki hér og þar. Jú. Sjáum hér að Kjartan Henry í hliðinu. Nei, lætið þennan bolta fara þá Gunnar. Þarna lítið í gangi. Og þetta hræðilega gert. Baldur Sigurðsson. Finnur Kjartan Henry. Klaufar þarna eiga menn að tapa boltanu strax. Ekkert Rafn. En Þórinn Ingi fórna sér þetta. Hér kemur síðan Andri Ólafsson. Andri. Og Þórinn Inga, Ingi hérna á Tony Mavaye og hann fer fram hjá, nei. Þannig kom til Bjarkar, Viktor Bjarki, hann Varnarbuffið. Hann út allan völl, Viktor. Búin að eiga flótanleik. Þetta mjög skrítið að sjá hann verja við kynna þegar stórsóknirna inn í vítateig eigumann að sjá Viktor Bjarka bíða hérna við miðurringin. Þetta ekki eitthvað sem að maður kannast við. Hérna það Gunnar Kristjánsson. Og Björgólfur kemur á siglingu. Með sendinguna hérna á Kjartan Henry. Og þá það Baldur leggur upp í skot fyrir Viktor Bjarka. En þessi bolti hittir ekki á markið. Já. Viktor Bjarki. Reyndi þarna skot, það gekk ekki. Spurning hvort að Eyjamenn gera einhverja breytingar á sínu liði. Þarna náttúrulega Anton Bjarnason sem að getur gert ýmsa hluti þarna fram á við. Hann situr á bekknum. Hérna það Eyþór Helgi. Tveir inn teignum. Og Eyþór með fasta sendingu. Þessi bolti aftur fyrir í hotspinnu. Greta sem funnur reynsar þetta eins og allt hér í kvöld. Tony Mavaye mætir á vettvang til að taka þessa hotspinnu fyrir eyjamenn. Sem freista þess hér að jafna metin. Káur yngar yfir 2-1. Við
Björgólfstæki Fúsa býður hérna fremstur. Dregur sér langt út á kantinn. Þarna klikkuðu nú káringar. En Viktor Björg er þessu. Já, þetta var ekki góð nýting á, á hotspinnu, Thomas. Nei, sérstaklega þetta var bara þeirra önnur hotspinna og svo kannski þeirra helsta tækifæri til að ógna eitthvað. Voru búin að færa hann að liðið upp. Það eitthvað sem ég bara skil ekki við stuttar hotspinnur, verði að segja. Þegar menn eru þarna í upplöðu færi til, a, til að koma knettunum fyrir markið, það fyrir ekki að nýta sér það bara. Þetta svo vítaspinna fyrirgefana. Jú, jú, að segja það. Þetta Skúli Jón, fer fram hjá Finni Ólafssyni, léttilega. Óskar Örn með boltan hérna á hægri kantinu á móti Matt Gardner. Tvöfaldið á hann, þrefaldið á hann, nei, Andri fer svona, fer, færi sérna frá. Skúli Jón, finnur hérna Viktor Bjarka. Hvað býður Viktor Bjarki okkur upp á núna? Baldur Sigurðsson, mývetningurinn, hann hérna á Njarðvíkingin. Skúli Jón. Nei, þessi sending út úr öllu, öllu korti. Vel gert þarna hjá Finni Ólafssyni. Þetta virkilega vel gert. En sendingir þetta ekki rétt að leið. Setna áleikunin rúmlega hálnaður. Það Viktor Bjarki og hann vill þarna að fá aukaspyrnu. Pantaði hana. Pantaði hana. Gunnar Sverrir hlustaði á pöntur hans og, og flautaði. Það var bara svo vera fremstur rauðan og bæriðs bestu og bara komið eins og skot. Skúli Jón. Baldur. Káringar með forystuna en það Þeir vilja væntanlega bæta við þriðja markinu til að hafa þetta svona hafa þetta örugt. Þetta mikill miskilningur milli eyjamanna og Matt Gardner alls ekki sáttur hana. Hér það Björgólfur farið hans hann í bakið á honum. Það ekki dæmt og eyjamenn eiga innkastið. Svo erum að tala um á hann, þá vantar hérna í bæði lið, Tryggvi Guðmundsson, hann ekki með eyjamönnum í, í kvöld, Bjarni Guðjónsson ekki með káringum. Þá vantar hérna hollendingin Mark Rodgers í vörnina hjá KR, en Rodgers meðal áhorfenda í kvöld. Hér það Viktor Bjarki, Eggert Rapp. Björgólfur. Já, eiga menn láta finna fyrir sér. Hérna Grétar Sigfinnur. Finnur Gunnar Kristjánsson en hann missi boltan frá sér og hér kemur Eyþór Helgi Birgisson. Má sín lítið sem það gegn þremur varnamönnum með að sjá hvað. Hann nær hérna sendingunni. Þannig var Tony Mavaye einn. Hér það Gunnar Kristjánsson. Káringar byggja hér upp svo. Baldur Sigurðsson gerir þetta einfalt. Já, aftur missir Gunnar Kristjánsson boltan hann frá sér. Menni verðast fyrir svona þokkalega rólegir í breytingunum á, á liðanum en sem komið er logi bara búin að skipta hérna inn á Björgólfi tekið fúsa í hálfleik þurfti undir að gera þarna eina í, í fyrirhálfleik líka en hér er nú einn afar spennandi að skokka fram hjá okkur sem gera sig, er að gera sig kláran í að koma inn á það Ingólfur Sigurðsson Minnum, já, sjómasáhorfendur á það að
Það nógum að vera helgina á Sport TV. Heldur betur, morgun að tala körfubolta og það sem sagt yngri flokkarnir að spila og það Keflavík Breiðablik í 9. flokki kvenna og þarna er 10. flokki kalla, stúlknaflokkur og drengjaflokkur. Þetta frá 10 til 4, allt hér í beinni á Sport TV. Og svo sunnudaginn, þá bikarinn í, þetta sem bikarkeppnin og þá líka yngri flokkarnir í handboltanum. Alveg frá 4. flokki og upp í annan flokk og allt þetta hérna í beinni á Sport TV og krakkarnir fá að spila á, hérna, á dúknum, alveg svo heitutna sínar og þetta geta allir séð sína krakka í beinni hér á Sport TV bæði á laugardag og sunnudag en farið að sjálfsögðin á sporttv.is til að kynna ykkur klukkan hvað þeir leikir eru En hér heldur betur athyglisverður leikmaður að koma inn á hérna í þessum leik það Ingólfur Sigurðsson hérna númer 19 kemur inn á fyrir Gunnar Kristjánsson Ingólfur nýkominn frá Lundúnum þar sem hann var til reynslu hjá stórliði Arsenal og hann þótti vist standa sig feiki vel þar Þannig að það aldrei að vita nema að þetta sé bara næsta hérna næsti fulltrúi okkar í ensku úrvalsdeildinni. Hver veit? Kemur í staðinn bara fyrir Hermann Hreiðarsson. Þegar hann fer með Portsmouth. Þá eigum við Grétar og var nú frábært og hann geti gert jafn fína hluti og strákarnir hér. Jafna sjáum við, nei. Eða hvað er hér, Finnur? Finnur með skot en þessi bolti fer yfir markið. Ingólfur Sigurðsson gífulega hæfileika ríku piltur skoraði náttúrulega sitt fyrsta mark í fyrra, fekk drauma byrjun með kárliðinu og þannig hlutir ekki til að minka sjálfstraust svona stráka og hann hefur haldið boltanum á lofti fyrir Intersport Já. Í auglýsingu fyrir þá hann sé lungi með knötnir strákurinn gerði það í myrkri líka Já. Pappa sé kennari og meira vitum við ekki um hann nei Þá okkar gagna banki bara tæmdur. Nákvæmlega, verði eitthvað að góðu. Ég þarf það ekki eftir að. Grétar með kýlingu fram. Þessi bolti að reyna á Baldur. Sér það hvað í spilunum að eigamenn munni ná að ógna káringum eitthvað í þessum leik? Nei, ekki svo staðan ég verð nú bara að vera alveg hreinskili með það þetta alltaf, þeir eru alltaf að reyna að finna Eyþór Helga hérna frammi eða Tonni og þeir eru mest að fara hérna tveir á Káur vörnuna og Grétar Siffinur hefur nú bara hingað til síðum eiginlega bara einn að stöða við þetta en þeir verða að taka ykkur að sjensa hérna eftir Hérna kemur skalli, þetta Baldur Sigurðsson eftir hotspinnu frá Óskar Erni en boltinn framhjá, skotilungir káringa það orðnar ansi margar það orðnar 13 talsins, 5 á markið og ógnað miklu meira móti 4 og 1 á markið og það fór nú reyndar inn en þá gerir Heimi Hallgrímsson tilbúin sem undirbúið sér fyrir að skipta það Anton Bjarnason, leikmaður sem var að tala með áðan sem að getur nú skapað eitthvað hérna fram á við hann að fara að koma hérna inn á spurning hvort að hver víkur þá Það að Skúli Jón. Það rétt rúmar 30 mínútur liðnar af seinna á legg. 77. mínúta legg sem í gangi með öðrum orðum. Staðan 2-1 fyrir KR. Kjartan, Henry og... Þetta Ingólfur. Hérna sjá Ingól. Skemmtilega bolta með ferð. En já, Kjartan, Henry og Gunnar Kristjánsson með mörk KR-inga en... Eyður Sigurðsson, hann minkaði muninn fyrir vestmanneiðinga úr vítaspyrnu við höfum ekki ennþá fækki marki í seinna áleikin kannski fáum við það hér kemur Þórinn, nei þannig aukaspyrna og guldspjald það annað guldspjald í leiknum og það Viktor Bjarki Arnarsson en þá kemur skiptingin hjá eyjamönnum, það Ásgeir Ásgeirsson sem að yfirgefur hérna völlin og inn fyrir hann kemur Anton Bjarnarsson Anton var á láni hjá knattspyrnufélaginu framherjar og smástund. Betur sættur en KFS. Jú, sem leikur í þriðju deildinni í Vestmannaeyjum og svona vinafélag eyjamanna. Dr. Hjalti Kristjánsson stýrir því liði. Sá hvað gerir þá varandi uppstillinguna, þá það Þórarinn Ingi sem ætlar að skella sér í miðvörðinn. Þetta hann seinasta stundar fjórðung í þessum leik. Sem við var að tala hann getur leist margar stöður.
Viktor Bjarki hérna til hægri á Óskar Örn. Og hérna það Ingólfur sem í baráttunni. Og hér brotið á Björgvali taki fúsa og þetta aukaspyrna á stórhættulegum stað. Og þarna þeir nú með nóg af mönnum, Baldur Sigurðsson, hann ætlar að reyna. Það nokkri sem til í að taka þetta, Thomas. Já, ég held að Ingólfur, svona honum hann sagt bara að fara, vinsalast ekki vera trublokur hérna hjúlingur. En síðan þetta Björgvali taki fúsa, spynnumaður góður, Viktor Bjarki og Óskar Örn sjálfsögðu, örfættur, svona kannski líklegast að hann taki þetta. Nei, Viktor. Nei, það þarf flauta, Gunnar Sverrir, ætlar að flauta þetta á. Hann ætlar ekki að vera í varnarvegnum þegar spinnan tekin. Nei. Já, maður veit ekki. Albert Sæfason, hann stillir sér bara upp svona nokkurn veginn fyrir miðju marks. Nei, hann nú aðeins inn með inn. Ætlar að sjá sitt hótt. Þetta verður frólægt. Þeir ekki Viktor bara að fara að taka þetta. Þessi verið... leikur búinn ef þetta fyrir inn. Nei, það Björgólfur og þessi bolti fyrir inn. Björgólfur taka fúsa, skorar hérna þriðja mark. Káringa kemur þeim í 3-1. Og nú aldrei spurning hvaða lið ber sigur úr bítum í Egilsvöllinni í kvöld. Já, Elvar, þetta dæmi slakan varnarvegg þegar ég sá ekki betur en hann hafði tróði þessu gegnum vegginn. Já, bóttið fór eiginlega mitt marki þannig. Já, þetta var... En þjættingsfast var þetta. Björgólu tæki fúsa, hann vanur því að skora. Og hann hefur hérna... komið káveringum í 3-1. Þar með já, dagskrá, formúlinni dagskrá lokið, en við fylgjum svo sjálfsögðu allt til enda. Hérna það Andri Ólafsson, skeiðar fram völlin. Hérna það Matt Gardner. Og hann fyrir hérna fram í Óskar Erni, kemur boltanum fyrir. Einar skallar þarna inn í miðjan teginn, það nú ekki snið ut, en sleppum við þetta. Það kemur Ingólfur á hlaupinu. Hlýtur logið að fara róast eitthvað á bekknum og fara að henda einhverjum fleiri kjúklingum inn. Hann á hérna fleiri kjúklinga, líka Guðmund Pétursson. Jú, jú. Og svo eru þeir hérna Egill Jónsson, ágætis miðjumaður og einur andri markvörður, en ég held að hann fái nú ekki spila í dag. Rangstæður, þetta á rétt. Kjartan Henry, þarna fyrir innan. Leðilegt fyrir eigamenn að fá svona mark. Þeir eru alltaf geta stólið þarna einhverju jöfnumarki og fara með stig aftur heim til eiga en afskaplega leiðilegt að geta ekki þétti vegginn alveg, þetta nú alveg þetta svo basic atrið annars hafa við skemmtileg varnatildri frá Einari Ómarsinni það var það sveil kaldur í vörninni hérna það þeir Þórar einn sem að brýtur á Björgóli lætur hérna öllum illa látum en það kemur þá skiptingin brýtur hann við þetta Óskar Örn á hægri kantinum Davíð Birgisson að búa sundar að koma hérna inn á hjá Káringum. Það gerst rafn á Óskar. Óskar með sendinguna fyrir. En þetta Albert Sævason. Andri Ólafsson. Nei, Viktor vinnur hann að boltan. Viktor virkilega duglegur í kvöld. Harkan sagði sjá Matt Garner hérna. Slapp með þetta. Fínasta tækling bara. Viktor mættur, hann búinn að vera ég var að tala að vera spurning spilform að mannum, hann búinn að hlaupa hérna hvað þetta, 13 km samkvæmt okkar talingum? Já, hann búinn að vera að skeið klukkunni Já. Komin upp í 13 13 gervigar kilometra, þeir eru öðru þessi Eru hérna kemur Ingólu Sigurðsson? Nei Sendi ekki slæm, búinn að gera allt vel fram að því Tónum að væja og Andri Það kemur Arnór Eyvar, hann hefur nú enst lengur heldur en við byggust við Heitor Helgi gerði það nára og sen Þórður búin að bara standa sig vel hér í kvöld lítið haft að gera en gripið vel inn í þegar þessi hefur þurft Já, þetta ruglaðast þannig hvað hans á liðsfélögum. Nei, það rastur.
Þetta var heimskulega gert hjá Ingólfi Sigurðssyni. Hafði þarna alla línuna og vissi hann átti að bíða ungur árum, hann er ennþá að læra þetta. En hérna það Káringar sem gera skiptingu, Óskar Örn Hauksson, hann fer af velli. Og senstu 7 mínútunar í þessum leik fær Davíð Birgisson að spreita sig. Hinn smái en knái og það líka skipting hjá Eyjamönnum. Andri Ólafsson, hann er hérna að fara velli. Á gulu spjaldi Andri og inn fyrir hann kemur Hjálmar Viðarsson. Leikmaður hérna nummer 21. Þekkir þennan leikmann, Thomas? Hjálmar, nei, kannast ekki með hann. Sjáum hvernig að hann ná að sína okkur eitthvað þessum nokkrum mínútum sem eftir eru. Það vantar svo sannlega smá líf þarna. Seti eins og eitt mark. Það væri flott. Hjálmar Viðarsson, þetta ungu strákur fættur 1991 og hann var lánaður í KFS í fyrra. Lék þar tvo leiki með þeim. Þetta mikill lúksus fyrir eyjamenn að hafa þarna félag á eyjunni. Þurfi ekki að vera að senda á eitthvað land í burtu og hafa þarna þriðjudeildarfélag, alvöru þriðjudeildarklúb sem þeir geta lánað unga stráki og fá þar svona smá kallabolta því að það stór munur á því að leiki í öðrumflokki og þriðjudeild. Það það. Mæta þarna alvöru kallmönnum. Hérna það Skúli Jón. Ingólfur. Og hérna sann Ingólfur aftur og hann með sendingu á Davíð Birgisson. En ja, Ingólfur hefur ekki alveg verið að finna sig. Nei, við erum svolítið mislaða fæturnar eftir að koma inn á hérna Ingólfur. Vill svona gera allt í einu. Sanna sig að hann veit að það segja allir nó, þetta Ingólfur Sigurðsson þegar hann kemur inn á. Hann veit að við erum að tala hann hérna á Sport TV. Nákvæmlega, það svona smá pressa sem fylgir því að vera svona efnilegur og maður þarf að standa því. Þetta alveg hár rétt. Sérstaklega menn ætla að fara að spila á Emirates Stadium. Ég tala nú ekki það. Þetta var brot. Rúmar 5 mínútur eftir af þessum leik. Og... Það tvöfull skipting, það Guðmundur og Egill að gera sér klára. Já, káringum. Á leiðinni, en hvað gerir Eyjamenn hér? Jæja, Eyþór Helgi, enn og einn baráttan við Grétar Sigfinn. Þeir eru búin að mætast ansi oft í kvöld, þessi tveir menn, Grétar Sigfinnur og Eyþór. Grétar haft betur í hvert einasta skipti og enn og aftur. Jú. Já. Eyþór samt búin að standa fyrir sínu, hann, algjörlega, hann með, er ekki... með að við þá stöðu sem hann er búin að vera í. Hann er búin að gera nákvæmlega eins mikið og hann hefur getað bara í þessum leik. Hérna skipting hjá Káringum, tvöfald skipting. Logi leiður öllum að spreita sig. Allir fá að spila í dag, enda sigurinn í höfn og það Kjartan Henni Finnbogason. Skoraði hér eftir... 3 mínútur. Tæpart, 2 mínútur og 19 sekundur í svona fyrsta leik með Káir eftir endurkomuna. Og Baldur Sigurðsson, hann fer einnig hérna að velli. Inn á koma þeir Egill Jónsson og Guðmundur Pétursson. Já, Guðmundur Pétursson áttúrulega búin að vera... Búið að vera svona vesena á honum og hann já, var ósáttur í herrbúðum KR og var ekki sáttur við það að KR-ingar vildi ekki já, hleypa sér til Breiðabliks. Já. En ef ég þekki hann rétt þá held ég hans ég, hann er ekki himillifandi við því að fá 5 mínútur í þessu leik. Nei, ég tala nú ekki þeir eru búin að vera svona meira að minna í, bara í sókn og þetta svona, æ, hvað maður að segja, þetta leiðilegt fyrir hann, en hann verður að taka þessi bíli. En það aldrei að vita hvað gerist fyrir mótur að Kjartan Henry kominn. Þannig að þá samkjöfnin orðin enn meiri og það varla hægt að pína Guðmund Pétursson eins góðan framherji á hann er til að vera hér fjórði framherji. Gáringar, Egil Jónsson hann með sína fyrstu snertingu. Þetta svona, malla hérna út, þá reyningi, komin hann í miðurinn, en reynir þá eitthvað að sækja fram að fram.
Eiga menn hérna með aukaspyrnu þessum leik að ljúka. Sjáum þetta til hvort að eiga menn á að koma inn öðru marki. Ná minga munin hérna í 3-2, við slum sjá hvað gerist. Hérna að sending á Anton Bjarnason. Nei, þá var það Greta Sigfinnur. Hérna kemur Viktor Bjarki síðan á fleigi ferð. Hérna út til vinstri. Þar það Einar Ómarsson. Og hér kemur síðan skot frá Ingólfi. Og þessi bolti inni. Takk fyrir túkall. Hörku skot þarna hjá Ingólfi. Og hann skorar hérna fjórða markið hjá fyrir Káringa. Reynt frábærlega gert þarna hjá Ingólfi. Svona á að klára þetta. Vorum einmitt að tala um að hann hafði ekki gert mikið hinga til en... Já. En þarna sýndi hann bara hverju hann býr, þessi strákur. Nákvæmlega. 4-1 fyrir KR. Þeir runnu 5-1 sigur í fyrstu umferðinni. Tóku þá hákáinga og nú eru þeir að slátra vestmanneigingum. Hérna þessan Ingólfur aftur. Ingólfur stór efnilegu leikmaður. Fekk hann að boltan frá Einari Bjarna. Hérna það síðan Davíð Birgisson. Davíð á Björgólf. Og Björgólfur aftur á Davíð. Þetta markspyrna. Já, Káringar að vinna hérna 4-1 sigur. Góður í stöðu, heldur betur í þessum lengjubikar og framöndunum þeim úrslitaleikur Reykjavíkur mótsins gegn Víkingi. Búin að skora 9 mörk í þessum fyrstu tveimur leikjunum. En venjulegum leiktíma lokið hér í Eiðursvellinni. Úrslitin eru algjörlega ráðin. Vestmanneiginga þurfa að búa við það að fara heim með ekkert í farteskinu í Herjólf. Hérna Egill. Egill leitar hérna á Davíð Birgisson. Káur liðið svona mikið breytt frá því liðið sem að byrjaði leikinn. Já, þeir eru að verið duglir að skipta en EMN, en það voru þeirnum svo sem bara með 4 á bekknum. Hérna það síðan Eyþór Helgi, en þarna það Skúli Jón sem að kemur til bjargar. Þetta hotspyrna, síðast að tækifæri eyjamanna til að skora í þessum leik, en Eyþór Helgi hann hefur eitthvað meitt sig þarna. Liggur þarna eftir á vellinum og það þarf að kalla til sjúkraþjálfara. Það er þarna að hlúa að Eyþóri þegar uppbótar tími í gangi. Úrslitin ráðin, Káringar að vinna hér 4-1 sigur á IPVAF. Notum kannski tækifærið og rennum svona aðeins yfir markaskóruna í þessum leik. Staðan var 2-1 fyrir KR í hálfleik. Það var Kjartan Henry Finnbóðarson sem að kom káringum í 1-0. Svo að það mark kom strax á 3. mínútu, en eftir stundarfjórðungsleik þá skoraði Gunnar Kristjánsson, kom káir í 2-0. Eyjamenn minguðu muninn úr vítaspyrnu á 35. mínútu. Þar var að verki Eiður Sigurbjörnsson, skoraði örugglega. En káringar hafa skorað tvívegis í seinni hálfleik. Fyrst var það Björgólu taka fúsa úr aukaspyrnu, Björgólfur kom inn á sem varamaður í hálfleik og svo var annar varamaður Ingólfur Sigurðsson, hinn ungi og stórefnilegi sem að skoraði hérna rétt áðan. Fjórðamark Káringa, þeir eru yfir 4-1, er að siglísu öruglega í höfn
og Eymar gerði þarna skiptingu. Kjartan Guðjónsson kominn inn á og hergjum með fínt skot. Þórður heldur þessum undir ekki og býtum við, varum ekki hreint þarna, ég veit ekki. Nei, segir Gunnar Sverrir og hann ræður öllu því hann með flautuna og í rauðum búning. Vill fá sendinguna, Ingólfur hérna, vill skora hann að mark. Ekkert rap. Og Ingólfur letur bolta fara og þar kemur Guðmundur Pétursson á hörku siglingu. Ná Káringa fínt af, nei, það, ég, þarna vill aðstöðardómari meina boltinn að vera farin. Ég... Nei, hann að stoppa leikinn. Já. Býtum við, hann lítur þá að vilja meina að hann hafi farið af velli. Boltinn lítur þá farið út af. En aukaspyrna dæmt eða ekki. Það veit engi hvað er í gangi eða. Káur einhver aukaspyrna síðanar. Já, tæklingin sem kom hann að þetta hefur verið nægilega gróf tækling og hann hefur mist boltan út af og þess að þurft að stöðfa leikinn í von á það allavega. Annars var hann að ræna hann að já, mjög góð tækifæri. Já, þetta var furðulegt. Er það? Og hér er það Björgólfur. En þetta skot hans hefnast ekki. Gunnar farin að líta á klukku sína dagskráni hér í Egilsvöllinni fyrir að ljúka. Þetta klukkan að tifa í 11. Og hér flautar Gunnar Sverrir Gunnars og dómari leiksins. Búin að hafði ágætið stökað þessu. Já. Flautar hérna til leiksloka 4-1 sigur hjá Káringum. Við vorum að tala að fara yfir markaskorana hérna rétt áðan og þarfum að gera það aftur en já, þetta var bara nokkuð svolít hjá Káringum og stór sangjant. Þetta bara eins og undirbúinastímbilið þeir eru búin að vera, þeir eru búin að hafa mikla yfirbyrðið meir og minna í sínu leikjum, spila rætt, spila fast, skora mörk og eru bara í fanta formi og það er erfitt fyrir hvaða lið sem að mæta þeim eins og staðan konum með fína liðstyrki í Kjartan Henry og Viktori. Viktor hljóp hérna eins og óðu maður alla leikinu og Kjartan Henry skoraði mark, bara viðbætur við annars mjög gott lið og það þarf að fylgjast rækilega með káringum. Eyjamenn aftur á móti vandaði að Tryggva Guðmundsson, það stór póstur svona að missa í þetta eyjalið. Held að hann ætti að vera komin aftur eftir viku þegar IPVF leikur gegn Breiðabliki, einnig í beinni hér hjá okkur á Sport TV. Nákvæmlega, annars Eyjamenn svona byrjuði þetta frekar illa og fengu náttúrulega að ná sig tvö mörk en annars... svona unnuða sig svona betur inn í leikinn en fundur sem reyndar engi færi markið kom úr vítaspyrnu og það svona já, þetta sangjart enda eins og tölunar gefa tilkynum Já, Káringar í hörku stuði en við bara þökkum kærlega fyrir okkur starfsmaður Egilshallarinnar mættur hérna til að taka allt úr sambandi og slökkva ljósin þannig að það bara að vera mikið borðnir út Dagskránni lokið allavega hér Hjá okkur að þessi sinni, við minnum náttúrulega á dýnamíska helgi. Þið getið séð þetta náttúrulega allt inn á síðunni hjá okkur hvað framöndan en það fullt af yngri lokaleikjum helgina og svo munum við það náttúrulega halda áfram að sýna ykkur frá lengjubikarnum. IPVF Breiðablik næsta föstudag en við förum að setja gott. Elvar Geir Magnússon heiti ég og mér á hægri hönd Tómas Þór Þórðarson. Það rítur nú ekki vel út með Eyþór Helga Birgisson, eyjamann, en hann þarf bara hérna stuðning, getur ekki gengið. Ekki strákurinn vonum að þetta sé nú ekki mjög alvarlegt því að já, hann athyglisverður leikmaður. IPVF 1, KR 4, dagskrónir lokið, Tómas Þór og Elvar, þakka kærlega fyrir sig, góða nótt.